Mũndũ ũmwe nĩwatiwa nĩ thayũ na angĩ mbee wa 30 nĩmaendee na kũkwata ũiiti ĩtina wa ngalĩ ya mwaki kũkwata mbanga kũya ngalĩkonĩ ya Magadi, kauntinĩ ya Kajiado. Mbanga ĩĩ na ĩla ĩkĩtĩkie masaanĩ ma kwakya, ngũsĩ sya yitho syasya kana ngalĩ ĩĩ ya mwaki ĩvingĩlĩkile mala kauta ĩtanamba kũvalũka. Ala makwatie maũmĩsye mai maendee na kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta. Ũmwe aitiwa nĩ thayũ kũu, angĩ mbee wa 30 maikwata maũmĩsye. Mbanga ĩĩ yĩkonanw'a na ũng'ei wa syũma sya leli ila meũweta kana syĩthĩĩtwe syanangĩtwe kwa ĩvinda yĩasa na mbua mbingĩ ĩla ĩtumie kwĩthĩwa na mathĩna ma kwona. Lina Mũsangi na maũvoo. Ĩtu ya kyeva nĩyĩkũmbĩlĩe kĩsio kya KMQ Magadi nĩ kaunti ya Kajiado kĩokonĩ kya suo, ĩtina wa ngalĩ ya mwaki ĩla yumĩte kĩsionĩ kya Magadi yelekele mũsyĩ wa Kajiado kũvalũka na kũaa mũndũ ũmwe vau kwa vau, 58 angĩ kũũmĩa, na vala katĩ wa ala maũmĩie, 39 me katika hali ĩte nzeo mũno. Kwĩanana na maovisaa ma volisi kĩsionĩ kĩĩ nĩ kana ngalĩ ĩĩ ya mwaki ĩkuĩte andũ 59, na vala ĩtina wa ũvika kĩsionĩ kĩĩ yambĩĩsye na ũsyoka na ĩtina mbee wa ĩtavalũkĩte. Ngũsĩ sya itho ila ikũsĩĩe mbanga ĩĩ ya kũmakya syũneena na vilingi wa maũvoo nĩwetie kana nĩmeewie wasya mũnene, na vala ndatĩka mbũthũ meewie mbusya ya kũua makũĩĩa kũtetheesw'a. Tulipata asubuhi taarifa kuwa kuna hii accident ilitokea. Kuna mmoja wa wale watu ambao wameathirika amenipigia simu, nikaenda hapo mwendo wa saa 1, kitu ya saa 1:30. Kufika pale, nilikuta gari imeanguka, imeroll, watu wameshindwa kutoka, nikabidi nikapasua dirisha, nikawafungulia wakakuja. Lakini kuna baadhi ya watu wameumia. Kwanza kabisa, hii daraja ndio imesababisha hii ajali, kwa sababu daraja ni ya mambao, gari pia inabeba mizigo na inabeba abiria. Tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano ya kampuni walete gari ambayo ni ya kubeba abiria, tofauti na gari ya kubeba mizigo, kwa sababu unaona hii gari ikianguka, si ni mara ya pili saa hii gari ikianguka hapa, na hakuna venye mwelekeo ambayo wamesema kamili watakuwa wakifuatilia. Ĩtina wa kwovosw'a, amwe moo nĩmasembiswe sivitalĩnĩ mũnini ũla wĩ vakuvĩ kũkwata first aid, na vala matwaiwe sivitalĩnĩ wa referral wa Kajiado, na aingĩ ala meũmĩĩte mũno namo matwaiwe yĩngĩ sivitalĩnĩ mũnene wa Kenyatta nĩ mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩw'o mwĩĩ wa mũtũtia na ũla ũminie kũmanyĩka nĩ andũ moo nũtwaiwe nyũmbanĩ ya kũsũvĩa mĩĩ ya akw'ũ sivitalĩnĩ ũũ wa Kajiado. O ta ũu, ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmakonanisye mbanga ĩĩ na ũng'ei wa imwe sya syũma sya nzĩa ĩĩ ya ngalĩ ya mwaki, ũndũ ũmwe na mbua mbingĩ ĩla ĩnauie kĩsionĩ kĩĩ, na vala nzĩa ĩĩ wenda reli yanangĩkĩte mũno. Tumeona ajali mbaya ya gari ya moshi siku ya leo, na kwanza tunasema pole kwa waathiriwa, kwa sababu tumepata habari tayari kuna wale wamepoteza maisha. Na hii mahali ambayo hii gari imeanguka sio mara ya kwanza. Hata mkiangalia upande hii, iko bogi ilianguka tu ndani, na ukarabati ya hii daraja haijafanyiwa. Na wale wanahusika, sijui kama ni kampuni ya Magadi Soda ama ni Kenya Railways, na sasa inaleta madhara. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo nĩ Lina Mũsangi.